Biak rumput kini dulu kan. Beko ujan hari beko. Tu ndak lo bisa deh maambiak rumput tu. Ha? Sasudah itu, nah, ndak lo makan jawi den. Sasudah itu dek nyo tu. Di ma lah nan lai panjang rumpuik ko yo? Di ateh tu lai panjang rumpuik ko yo. Tu Mak Sariak mah. Mak. Hoi, Mak. Eh, ang, Wan. Apo tu? Kama Amak tu? Iko pancaliak buah-buah dak, Mak? Hah? Buah-buah? Buah sia nan Amak cari? Makasuik den tu, kok ado buah manggih, buah pokat, ha, nan lai ado babuah gitu kan. Ah, bia den mambali tagak, itu makasuik den, dak buah-buah nan lain makasuik den doh. Oh, awak sangko cari buah-buah nan lain tu. Waang pikiran waang takama-ma ko yo. Waang kama ang tu? Iko ah, ka pai maambiak rumpuik awak, Mak. Ah, beko kalau sore hari acok ujan. Mangko awak ka jan kini dulu maambiak rumpuiknyo. Beko kalau ndak diambiakan, ndak lo makan jawi awak beko, Mak. Oh, ka maambiak rumpuik, Mak. Ah, iyolah, Mak. Ah, awak maambiak rumpuik dulu yo. Ayolah, pailah ambiak rumpuik ang dulu beko, kok iyo ujan pulo ari bekonyo. Ade ka mancaliak-caliak buah-buah, ma ado buah nan lai babuah kini dak. Ah, iyolah, Mak. Ayolah. Aden pai dulu yo. Den karek-karek lah kayu ko yo. Panjang model iko, baa ka manyuruah ka tangku ko. Karek lah. Ko ladiang den wajah mungkin nak ko payah panang mungkin ni mah. Mama bilang ya. Artinya, Mak. Woi. Mangang tu? Buya pai ka kadai santai ya, Mak. Mangang ka kadai? Pai minum kopi ka kadai Pak Yus. Jan lamo lo duduak di situ. Beko minum kopi satangah, beko tambah aia, mo tigo kali lah sampai pucek lo aia kopi tu, beko kan, ha, tu ulang juo manambah lai ko tu. Indak sabanta Buyuang nyo, Mak. Ah, capek baliak ka siko baliak. Jan lamo lo duduak situ maota-ota. Indak ka maota-ota lamo Buyuang doh, sabanta Buyuang di situ nyo. Ha, paling-paling sudah minum kopi, beko Buyuang pulang lai. Nyo urang kalau lah duduak di kadai kopi, biaso ota takama-kama. Ha? Kini ndak amak-amak ajo nan mancaritoan urang, apak-apak kalau lah di kadai kopi, ah, tu lah mancaritoan urang ajo karajo tu. Sajo nan lalu, ah, tu botan sado lai tu. Indak doh, Mak, indak. Ah, pailah. Sok tahu amak Buyuang tu kan. Wah, lah jaleh urang ndak ado bacarito urang doh. Carito baburu jo urang kan di kadai tu. Itulah banso urang duduak di kadai kopi kini tu. Ha, kini nan mancaritoan urang ndak amak-amak ajo lai doh. Apak-apak model itu juo. Ha, sajo nan lalu. Ha, lalu urang yo. Ha, tu botan tu. Ha, itulah panyakik urang kini tu. Amak-amak jo doh, apak-apak labiah lo kini tu. Si Ija lah didanga ah, yo. Nah, cubo den tanyo-tanyo ka si Ija kalau ado nampak dinyo buah urang nan lai musim kini kan. Lah siap aden karek kayu den. Tak kadang lai yo. Susun. Malah ditanyo-tanyo samo Ija ko dulu kan. Siapo tahu lai. Ja. Oi. Waang kiro maliak. Manga ko tu? Iko ah, sudah mangorek kayu den, Mak. Oh, mangarek kayu. Ang ka ma tu? Iko ado mancari galeh dek kau. Oh, pai mancari galeh, Bang. Ado nampak dek kau musim-musim kini ndak? Ah, nan ka musim dek ang kini tu. Hah? Musim carai dek ang kini nyo. Iduik payah-payah model ko banyak urang bacarai dek ang. Musim carai lo kecek kau. Dak musim carai nyo den doh. Urang bacarai tu bilo jo bisa dek ko. Makasuik den tu musim buah. Ha, ade ka manggaleh buah dek ko tu. Ha, lai nampak dek ko musim buah kini tu. Buah juo lah den bali. Oh, musim buah kecek. Kini ndak ado musim buah doh, Sadiak. Ha, kok lai ado tu macang di balakang tu, kok lai amuah bali macang. Ah, kok macang yo ndak dibali tu urang ko, jan bagara-gara jo dek ko. Ha, kata macang tu ah, mangkaruyak awak dek tu. Ha, sa dimakan dek urang ah, berkada muncuang urang dek ko tu. Waang pulo nan manyabuik sabanta ko, apo jo jenis buah ka nan bali. Jan agiah nan macang di balakang tu ndak lo amuah mambali, kan kalerang namo tu. Yo ndak lo ka mungkin macang den bali dek ko tu. Ha? Kok kini baa juo lah jak den bali gitu kan. Kok macang kau suruah ambiak. Oh iyo, takana dek den. Ado durian di bawah tu babuah, nampak den labek buah. Durian sia tu? Durian nan di ma ko? Itu nan dakek pandakian saketek tu dek ko tu, ha. Durian sia tu? Oh, tu durian Sinon mungkin ka tu. Ah, cubo ko tanyo-tanyo samo inyo ja. Lai kan dijua tagak ah. Ha? Kalau lai kan dijua tagak ah, bialah den mambali. Rancak tanyo ajo lah ka urang surang tu, urang tu. Ma nyo ko? Jang, Inun coming. Ado ang di ma Sadiak. Ngang siko ko. Iko pai cari galeh den dek ko. Hah? Pai minjam galeh ang? Manga jauah bana ka siko pai minjam galeh? Di tampek Inun banyak tu ah. Lah bangki lo nyo. Weh Nun, ndak pai maminjam galeh nyo ka den doh. Ha? Inyo pai mancari galeh untuak ka dijuanyo, mancari galeh jualan barang dagangannyo dicarinyo. Oh, pai mancari galeh untuak ka dijua. Nyo den ka untuak galeh minum nyo den doh. Oh iyo Nun, durian ko nan babuah di bawah tu, lai kan ko jua tagak tu? Ha, kalau lai kan ko jua, bia den mambali yo. Ha? Batang surian Inun mati tagak? Di ma batang surian Inun tu mati tagaknyo? La ilaha illallah. Muak ati den mangecek samo ko, yo bana. Ha? Dak barubah-rubah ko dari dulu doh, yo bana. Maleh ati den ngecek ko. Ha, tasarah ati kau lah ko. Ka ko jua ka ko indak. Rancak pai den lai. Den pai lai jah. Muak den mangecek samo inyo dari tadi. Baa Sadiak tu berang-berang itu jah. Antahlah Nun. Inyo tadi batanyo, durian ko nan di bawah tu, lai kan kau jua tagak keceknyo. Ha? Kalau lai ka dijua tagak, bia inyo mambali keceknyo. Itu makasuiknyo tadi tu. Oh, mananyo durian den lai ka bajua tagak kecek. Jaleh dijua-jua tagak lo model itu lai jah. Rusak durian dek inyo tu. Ha? Inyo maambiak nyo rangkuah ajo model itu kan. Bia ndak masaknyo. Kalau lai masak model itu yo, dijua pun labiah maha. Ha, cek lai kau bisa makan, anak kau bisa makan. Ha, den bisa lo mangirim ka rantau untuak anak den kan. Manga ka dijua-jua tagak mudo model itu dek ko doh. Samo tahu ajo lah dek ko Sadiak tu. Sadiak tu kalau mambali, yo bana dihancurkan bana harago deh. Beko nyo ago ajo 200 ribu beko nyo kan. Ah, tapakek Nun dek nyo tu. Oh iyo lo, batua lo kecek kau mah. Dari ma kau ko dek baru nampak kau baru? Ha? Dari ma kau dek baru nampak kau baru? Oh, baliak baralek Nun tadi dari tampek siwa pucuak dek kau. Oh, baliak baralek kau. Itu tadi dek kau kan disuruah Inun manyanyi dek urang tadi kan. Ha? Batapuak tangan urang mandanga Inun manyanyi dek kau. Galak-galak urang mancaliak Inun manyanyi tadi. Nah, manyanyi kau. Ah, lagu kau tu. Iko nyanyi Inun tadi ah. Cincin siapo nan di kalingkiang? Cincin siapo nan kau maliang? Salah kau tu. Tu mangko digalakan urang kau tu. Ha? Ndak sanang mancaliak kau urang lai tu. Ha? Dek gara-gara kau salah lagu. Eh, Tuhan. Itu jah. Lamo-lamo si Inun ko yo kanai berang dek cipta lagu suak ko. Ih, salah Inun yo. Si Inun ko betul tu.